Ekkán talk show goijjíl, onurud goríyore, ekzon YouTuber hísabe añí insáf itók no gorí, ekzon manúic hísabe taré mullayon goijjí. Hotát gorí te añáre hoódde, añí zin lac dafon gorír, añí zin manúicore dan gorír, ei somosto video naki taré ditam. Mane keñsa video añí no sáriyum, añí honó mikká no sáriyum, YouTube ot no diyum, video gin taré dibolla. Te hoódde kiyólla? Hoódde video gin dile añárar zatiye beci foicá dibo. Tó foicá dile hoóde, one cúdu 1 lak dile 10,000 hóros goríban de, ar 90,000 bák gorí felaiban one oddók, añí oddók, te añáre WhatsApp ot call di hoódde. Afsús, afsús. Alaikum warahmatullah. Robbul Alamin onorár Rohingya support group ot zará asón, prottekore Allah Robbul Alamine toufik dan gorouk ze haz goittó laiggón. Nur Kamal zibá atkára asé, ítar hotár mazé kiyá bibranti no óiban. Íte ekdin añáre onurud goijjé ekkán talk show goríbolla, hoódde atkára manúic insa gorí bóli tháribo, ekká gorí. Te ehón añár professionally bábe no zane, añí uggwá professional sañbadik, te añár somporke no zane. Táchara añí Koksbazar Zela Press Club or tottó o projukti bicoyok sompadok. Abar foriso dir, somosto Koksbazarot añárar sañbadik ólor ze club asé, Koksbazar Zela Press Club or tottó o projukti bicoyok sompadok añí. Bála daitto. Zibáre onorár English or mazé ICT buli hoó, ICT officer. Mane ICT r daittot así de añí. Tóile ítar moto uggwá noó, 5,000 Nur Kamal zudi zura de, íta ekkán hotá añár decór honó procáconore añár birudi fúnai no faribó. Kiyá? Añí eilla saf, eilla foriskar, añár procácone zane. Ebong Robbul Alamin ma honikka tó bikká goríba, sada gorí háwa foribó, e manúic noó añí. Alhamdulillah, ói Robbul Alamin zibá añáre onore asman zobin toiri goijjé, Allah taala íbaye zane. Har tokka hoddúr yián Allar dorbarote asé. Tóile uzon honódin ar zonottú mafa no foré. Uzon manúic manúicore deká matro Allah manúicor sehárar modde eilla ekkán nur diyé de. Susikka hala zudi uggwá manúicor fotiyó dekíle, íbar sehárat nur tákile nur yián báce. Robbul Alamin yián manúicor sehára diyé de. Uggwá manúic ki fet fuzari naki bebsayi, yián ítar hotáttu toiri óibo. Añára e foijjonto honó Rohingyar bái ókkolore ekbaró no hoói de, tuáñra añárar hotá ek thiañ dan goró. No. Tuáñr zati, tuáñr koum, tuáñr bái kibábe basaibá, kibábe rakíba, añáttu bare beci meda tuáñr asé. Tobe añára cúdu utcáhito goijjí de, hoóde zagroto kobi, zagai diyí de. Tuáñrar zati ól gúmot accíl, ekkána gorí théli zagai diyí de, ó zati, tor maa boinore mari félar, lac ke lac ói zargói, ói ze Naf nodit báci báci aái zargói, tura aijjó no zagor, aijjó gúmot fori táikkos. Ekku añárar báca diyóre, imani akhlaki báca di, ortát ekkána zagai diyí de hékmotor sáñte, hékmot di zagai diyí de. Erfore ó zati, tuáñra ekkán decót aái zaga faiyó, ei decór zati tuáñrare zaga diyé, tuáñra e decór zatire somman goró, e zatir procáconore somman goró, zará hókumotor daitto falon goré taráre somman goró. Yián ekkána gorí thuka diyóre zagai diyí de, gúmottú ceton gorí diyí de. Toi ítar dhikká Nur Kamal zudi 40 téke 50 zura ólo, Robbul Alaminer océc rohómote, ói Allah asman ebong zobin zibá banaiyé, íbar rohómote, íta ar eilla ekkán bali foriman kissú gorí no faribó. Yar ageyó añí onoráre proman dilam, bigoto 3 boccór age añáre zibá hámla goijjíl, hámlakarir prodán, ziyán añáre Baluháli Mora Gastola añí ekká mosjid dan goittó gelam de eçé, ói Nobi Husen bahinir uggwá fua Zubair, zibá prodán ói añáre hámla goráil. Añí honódin ítar birudde ekkán honódin honó gurufot hotá hoiyí né? Te añáre mari félaibó, haçi félaibó, luwai félaibó, bout kissú elan dil. Kintu añí ekkán hotá hoilam, tui behók, tui añárálla behók ebong beiman. Tui eén ekkán mosibotot tui foribí, tui mosibot yián fori fori tui hañdibí. Thík todrup 1 téke 1.5 bosór fore ehón Zubairore fañs téke sóuwa ostro di sorkare dóriyore faiyore, ítattú ostro faiyore ítare salan diyé. Bortomane ziyólhánat foóñser. Kintu añáre mari félle ba mari félaibolla onek koucól goijjíl, cúdu Rohingya zatir fokké hotá ká hoói. Rohingya zati ibá uggwá mozlum zati, zibá Filistinir musolmanor seye nirzatito uggwá zatir nam Rohingya zati. Añí al muslimu ahul muslimat hísabe ei zatir fokké tíyaiyí de. Er modde añí onor bútore ki asé, añí onor bútore ki guzorer, somosto kissú Allah zane. وأسروا قولكم أو اجهروا به إنه عليم بذات الصدور. Bizati sudure beggín zane. Bizati sudure zane. Allah Robbul Alamin hoór, bonda ól, tuáñra bondar mukí no óiyoré, Robbul Alamin zibá onoré añáre tóri goijjé íbar ekká bói gorón. Haron aññí tuáñrar ontorjami, tuáñra añár fokkó ói zogói, añár ikká ói zogói. كونوا ربانيين، كونوا ربانيين. Tuáñra añár ikká ói zogói, añár ikká ói zogói. Tuáñra aññí Allar uzu ói zogói, aññí tuáñrar uzu ói zaiyum goi. Toi yián mone gorá foribó de, Nur Kamal añáre kissú gorí faribó? Robbul Alamine zodi hókum no goré, te ki gorí faribó? Allah tará hedayot douk, Allah tará buzdan gorouk, Allah tará gumramittú firai anok, Allah tará koum besi háibolla ziyán koucól goijjíl, yíanottú firai anok. Aññí e foijjonto zedún guruf bátor thiañ tuillé, honó guruf bátor thiañr daitto aññí no loi ebong thiañó no loi. Ze báiyain de añáre sáfot gorí añár Dháka aiccé, ítarare hoiyí de, tuáñrar thiañgó amanotor sáñte tuáñrar zeçé boinna uiththé, eçé borabor dan gorí faro fán. Aññí tuáñrar fúañre zaiyum de. Mal kinibá de tuáñra, dan goríba de tuáñra, fúañre tákiyum aññí, háilaith goijjum tuáñrare. Ze tuáñra añárar bálai gorór, yíanolla cágotom zanaiyum, dua goijjum. Añárar Bangladecór procacone dekíle tuáñrare dua goríbo. Sób kissú mili aññí onoráre, onorálla genji, sóuwa genjiyó silaiyí. Toi zai hók, ehón ítare hoiyón, Nur Kamalore hoibán de, ze dece añáráre faní dhukái diyé, ói Indiyar r, ze Indiya Bangladecóre hínsa gorí, hínsanttok gorí, añáre faní dhukái diyé, añár decót faní dhukái di, lak lak manúic aijja faní bondi goijjé. Ebong añárar cóto cóto maa boinain mori giyói. Éilla Indiya yían añára grína gorí Indiyaré. Indiyar biddecí añára. Añára sompurno Bárot biddecí. Ze Bárote añáráre faní dhukái diyé, e Bárotor zominot boi boi Bangladecór cékayot gorédde íbar nam Átkaça Nur Kamailla. E Átkaça Nur Kamailla zettú cékayot gorér, íba añárar ducmonor dec. Añárar ducmonor decóttu añárálla cékayot gorér, dec yían añáráre faní dhukái diyé de. Tui ettú boi boi ki cékayot goródde? Gorór, gorór, nizor zatir cékayot gorór. Nizor zatir cékayot gorór. Nizor zatilla kiyá zodi bálai goittó aiyé, íbare welkam di ham goríbi, yíanei tor dam táibo. Tui ze zatir fokké, tor zatir fokké kiyá ham goillé, tui tar bonnai gorón mani, tui tor zatir ducmon. Tor zatire mikká théli dódde tui. Tor zatire kiyá bálobacilé, to tui tar matár loi bálobaca foribó. Tui zehón íbare bálo no bacor, tóile buzí lo goi, tui tor zatir ducmon. Íte añáre kissúi gorí no faribó, onora yían loi no báfiyon. Nur Kamalor hon, ítar osubida goríbolla hon, tar sorbocco cokti di, aññí Mahbubul Alom Minaror ekkán kec mari ferane saite hon. Sorbocco cokti, zeddur asé eddur di, hé kissú goitté hon ítare. Aññí onorare yían gúcona dilam. Assalamu alaikum wa rahmatullah. Gom asó né? Bismillahir rahmanir. Toi yíanti, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Rohingya supporter group or báiyain ól keén asó, gom asó né? Toi yíanti ekkán hotá hoói aiyéra, Nur Kamailla ye en goríbo, en goríbo. Nur Kamailla ki? Hoçé Nur Kamal, hoçé Mahbubul Alom Minar. Akácor de fatal házar tafa forok, hítare loi kiyólla tanatani gora forer. Ar Nur Kamaillar uggwá game asé eçé Bangladecor mazé, kemfor mazé. ABDB hín banai banaiyóre ítare der. Híte ABDB banar, hínore tuler, hínor abbar Rohingyalla giya, Rohingyar hañsé BDB hoñsar thiañ tuler. Ítar hádda aijja bout bosóror. Ítar notija neille de aijja, Nur Kamal hoódde ítar bout bosóror Rohingya faiyé de íte tejara gorédde Rohingyar maa boin loiyóre, Rohingyar mozulum loiyóre íte tejara gorédde bout bosóror. Tobuo kiya, Rohingya ókkole ítare BDB banaibálla, BDB ókkol der. Ítar hodún game asé. E game hín loiyóre íte lak, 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 lak thiañ hamaiyé, buijjó niya? Íte ki, ítatte ki nái? Kinó zura Indiyar mazé gañri, bari, gór, bari, bekkún zurai diyé, íte uggwá athára manúic, íte ham gorí fare de niki? Keéngorí hamaiyé? Héngorí hamaiyé diyé. Óde Rohingyare besi, Rohingyar fidhottú hamaiyé diyé. No buzó? Toi hítalla zodi ze honókiye zodi ítar biruddé hoódde óile, tóile manúic hínore ítara íte ki goré, ódde BDB banai, eén goré, eén goré, hodún giya goré. Hín yar age bout soillé hotá hín, hín loiyóre tanatani no do. Hín loi tanatani no do, hoçé Mahbubul Alom Minar, hoçé Nur Kamal. Ín akáce fatal, ín añárar dilot, ín oinno né, íte kessú gorí nofaribó. Añára yián buzí, cúndor goríyore Rohingya ziín modot codot goijjé, fura Rohingyaye zedún help goijjé báiyaindólla bóliyore, iín sóhi salamote ekkán añárar Rohingyar ekkán cúnam óde endilla, Rohingyar ekkán nam yián sorkar foijjonto foóñsiyore, sorkare foijjonto dónnobad zana de, cúkuriya goré de, endilla ekkán torika loiyore ziníccín keéngorí foóñsa za, yián mocwara do. Yián behétor óibo né buzó? Ite eén goijjé, ute eén hoibó, ute eén hoibó, añárar dilottú félai do. Añára bekkúne biccác goijjí, ke Mahbubul Alom Minar uggúa amanotdar manúic, Rohingyalla zane forane ham gorédde héçe bútore. Walaikum salam wa rahmatullahi wa barakatuhu. Gura bái Mahmud Alom Minar. Te ehón onora hoddúrot asó? Ciyarmenor dol óiyene, ciyarmene tuáñrare izit diyene, ar tiañ foicá ziín onora tulí faiyó, híin ciyarmenor hañsé zoma diyóne, ki ciyarmene malfottor kini dibo de, ki tuáñra kiniba de? Masalan, soil asé, dhail asé, toi faní asé, tel asé, hombol asé. Toi faille híin onora kiniyóre doni, no faille ubar zibá Islami fon asé uá, ulumar fon, híbar mazé dogói. Yían bála óibo folla, ó bái, mui tuáñre ekká mocwara domot dira, dhoóñr bái hísafe. Tuñí more izzot goró, mui tuáñre izzot goróm. Onor zodi bonnai ódde óite gele añár dile no manibó. Kiyólla tuñí 24 gónta añárálla bóliyore hamor ore asó de uggúa bái. Ham goródde suke dekíro. Te añárálla bóli tuñí bezziti óile, hétunor mazé diloré manai no faijjúm bái. Híanolla hotá iín hoó giyé de, idún hotá bái. Gurufór bái, onora naras no óiyo. Te mor bái, one yá hoddúrot asó, malfottor keén hín goijjó, kená gorí buzái diyó na bái. Yá baade ar no matiyúm, aram goríyum, matá gúrar kuare. Rohingyalla zane fore ham gorédde héçe bútore zendilla niki nizor báiyaindin mehénnot no goríbo, héndilla gorí mehénnot goijjé de héçe bútore bái íba, uggúa sambadik hísabe. Toi añára to híbare furafuri ekine biccác goríyore añára bekkúne zendilla gorón asé héndilla gorí híbare gosái di de no. Toi añárattú saáf ódde notija yían. Ziníccín añára Rohingyar keéngoríyore ekkán cúnam óibo, Rohingyar namán keéngoríyore ekká goríyore cór hañsé zaiyóre uijjól óibo, Rohingya yó añáráre modot gorér, añárar koumoré modot gorér, añára yó taráre zeddúr fari dúr sóhojogita goríbo, endilla ekkán notija keéne bair óibo, yían añárattú sinta yían gorá foredde. No buzó?